Croeso I sesiwn ola Cymraeg TGAU. A da iawn I chi gyd am ymuno mewn yn y gwersi. A cyn bod fi'n trosglwyddo nawr I Miss Owen Jones, chi'n mynd I studio heno iaith yn uned 1, 2 a 3. Cofiwch holi cwestiynau trwy chat a byddai'n holi Miss Owen Jones ar y diwedd y cwestiynau. Felly croeso Miss Owen Jones. Diolch I chi. Iawn de, croeso I chi i'r sesiwn ola. Heno, ni'n mynd I astudio a canolbwyntio arno yr agwedd iaith ar gyfer y papur arholiad sef uned 2 ac uned 3. Yn y papur arholiad uned 2, fel arfer mae yna adran ar gyfer prawf ddarllen a golygu. Felly, y rhan gyntaf yw y prawf ddarllen uned 2 a fel arfer mae hwn yn werth 5 marc. Felly 2.5% o'r cymhwyster cyfan. Felly yn yr adran hon, y byddwch chi'n cael un dasg prawf ddarllen yn canolbwyntio ar ysgrifennu'n gywir. Felly, yn syml, mae'r rhan yma o'r papur yn canolbwyntio ar eich sgiliau ieithyddol chi, pa mor dda I chi yn ysgrifennu yn gywir. Ond yn fwy nag yn y papur, mae'r papur gyda gwallau, mae yna cwestiynau gyda enghreifftiau o wallau ar gyfer y cwestiynau ac yna mae rhaid I chi gywiro nhw. Dyna fel arfer mae'r cwestiynau prawf ddarllen yn golygu. Mae yna wahanol fathau o gamgymeriadau yn ymddangos yn y cwestiynau ac maen nhw'n ymrywio o flwyddyn I flwyddyn. Fe allan nhw fod yn bethau fel berfau, sillafu, addurnodi, treigladau. Felly mae'n amrywiaeth, ond beth I ni'n mynd I wneud hyn yw edrych ar ambell I rheolau sylfaenol y dylse fod pawb yn gyfarwydd â. Iawn de. Yn ystod y sesiwn hyn, fe fydd yna gyfle I chi I ymateb I ambell I gwestiwn, efallai byddech chi'n hoffi ysgrifennu ar bapur yr atebion, neu fe allwch chi ymateb ar y chat, ac yna ar ôl I fi osod y cwestiynau, fe fydd yna cyfle I chi weld yr atebion, ac ewn ni drwyddo nhw fesul sleid. Iawn de, yn gyntaf. Dyma adnoddau sydd ar gael I chi yn barod mwyn I chi wella eich iaith chi. Felly, ar wefan adnoddau cybac, mae yna tasgau prawf ddarllen sydd wedi cael ei greu. Mae tua 100 dwi'n credu ohonyn nhw, rhwng y prawf ddarllen a'r golygu. Ac yna I ni hefyd gyda'r ap seren iaith. Fe fydd modd I chi I ddefnyddio'r ap hyn mwyn gwella eich gramadeg, ac hefyd mae yna penawdau gwahanol mwyn I chi I ceisio adolygu o wythnos I wythnos o dro I dro. Yr ap tebol, mae'r apiau tebol ar gyfer cyfnod 3, felly 7 I 9, ond maen nhw hefyd yn addas ar gyfer disgyblion sydd yn sefyll I TGAU nhw, ac yna dyma cyfle I chi I ymarfer ac yna I geisio adolygu rheolau gramadeg I chi wedi dod ar draws ym mlwyddyn 7, 8 a 9. Hefyd mae yna dolen ar gyfer cywirdeb iaith, sef adnoddau canolfan penniarth. Mae yna wefan ar gael ar gyfer gwahanol ymarferion I chi, ac yna I chi'n gallu mynd trwyddyn nhw, ac hefyd maen nhw'n marco I hunain. Felly maen nhw'n dweithio chi beth sy'n gywir ac yn anghywir ar gyfer y cwestiynau I chi wedi ateb. Felly, fe fydd yna modd I chi ddefnyddio'r dolenni hyn yn ymlaen. Pan fydd wedi mynd yn fyw ar y wefan, allwch chi I ddefnyddio nhw ac yna I ymarfer yn yr amser eich hunain. Felly peidiwch y phoeni am hynny. Iawn, yn gyntaf, ni'n mynd I ddechrau gyda berfau. Mae berfau gyda amser gwahanol. Iawn? Mae berf yn dangos I ni sawl peth. Mae fe fel arfer yn dweithio ni beth sy'n cael ei wneud, pwy sy'n gwneud a pryd sy'n cael ei wneud. Ac yna ni'n mynd I ganolbwyntio ar y berf bod. Felly, y berf bod presennol. Felly, rhywbeth I ni gyd yn gyfarwydd â, rydw I rwy ti, mae mae hi, mae'r dyn rydych chi, rydyn ni, mae nhw. Yna I ni gyda'r ffurf yn melyn, sef y ffordd I ni'n gofyn cwestiwn. Cofiwch pan I ni'n sôn am mae ydy o, ydy dibynnu os I ni yn y gogledd neu yn y de, ydy o yn y gogledd, ydy yn y de, ac yr un peth gyda dydy o a dydy Felly yn y melyn I ni gyda gofyn cwestiwn, felly petai chi moyn gofyn cwestiwn yn y person cyntaf fi gan ddefnyddio y berf fod, ydw I, wyt ti ar gyfer ti, ydy ar gyfer ydy hi ar gyfer hi, ydy'r dyn, ydy'r fenyw, ydy'r plentyn, ydych chi'n hoffi ysgol, ydyn ni
ydyn ni'n siarad Cymraeg, ydyn nhw'n chwarae'n dawel. Felly dyna y ffurf gywir o gofyn cwestiwn. Fe allai fod cwestiwn yn arholiad yn gofyn i chi i gywiro y fath yma. Yna i ni gyda negyddol, mae yna sawl person a sawl disgybl mewn ysgolion ar hyd Cymru yn ysgrifennu y negyddol yn anghywir. Un neges i chi, os mae yna dim yn y frawddeg, fel arfer mae'r llythyren cyntaf yn dechrau gyda dy, felly dydy rydw i ddim yn hapus yn anghywir, bydde fe dydw i ddim yn hapus. Felly cofiwch bod dy ar y dechrau'r brawddeg os i ni gyda ddim ynddo fe. Ac yna mae'r negyddol, mae hyn yn wall i ni'n gweld yn aml iawn ar hyd y lle, ond fe fydde modd bod cwestiwn yn yr arholiad sydd gyda cywir y frawddeg, rydw i ddim yn hoffi ysgol, ac yna byddech chi rhaid ysgrifennu fe'n gywir ac yn amlwg cael dydw i ddim yn hoffi ysgol yw'r frawddeg. Hefyd i ni gyda negyddol fan hyn, felly y cwestiwn ydych chi siŵr o fod yn gofyn, wel beth yw'r wahaniaeth rhwng y negyddol yma a'r negyddol hyn? Gyfer y negyddol yma, mae e'n fwy anffurfiol, dydw i ddim. Ond fan hyn, negyddol ni'n defnyddio'r nid ydw i, mae e'n fwy ffurfiol. Mae'r ddau yn gywir, bydden ni'n yn fwy tebygol taw hon i chi gyd yn defnyddio siarad gyda'ch ffrindiau, ond hefyd mae hyn yn gywir. Felly dyma yw'r rheolau, mae'r tudalen yma yn bwysig iawn i chi ddysgu. Iawn, ni wedi edrych ar y presennol, sef rhywbeth sydd yn digwydd nawr, gorffennol rhywbeth i ni wedi digwydd, ac i ni gyda tabl yn debyg iawn, ond y tro yma i ni gyda roeddwn i yw'r berf bod gorffennol, roedd e ti, roedd e, roedd hi, roedd y dyn, roedd e chi, roedd e ni, roedd e nhw. Yna i ni gyda'r negyddol, felly os ych chi'n sylwi, ar gyfer y negyddol, i'n defnyddio'r un ferf, sef roeddwn, ond y tro yma ni'n newid i'r dy, sef doeddwn i ddim. Mae'r rhain unwaith yn rhagor yn bwysig iawn. Cofiwch i ni'n siarad am rhywbeth sydd wedi digwydd, ac yna y negyddol unwaith yn rhagor, nid oeddwn i, sef y negyddol yn fwy ffurfiol. Felly dyma cyflwyniad i chi ar ferfau bod. Mae rhain yn bethau dros bod pawb yn gallu ysgrifennu'n gywir, a fe ddylsech chi fod yn gallu cywiro nhw mewn arholiad. Iawn te, beth sydd gyda ni'n dilyn yw cyfres o gwestiynau. Maen nhw'n seiliedig ar berfau bod, felly penderfynwch chi pa rai sydd angen. Ydy rhywbeth i eisiau mynd i'r siop, rhywbeth i ddim yn hoffi'r papur arholiad, felly dyma gyfle i chi naill ai ysgrifennu nhw ar bapur, neu os ych chi'n dymuno i ysgrifennu nhw ar y chat, ac yna fe na fi gyflwyno'r atebion i chi nes ymlaen. Rhif 3, rhywbeth nhw'n rhedeg ar draws y cae gwlyb, rhywbeth o ddim yn gallu mynd ar wyliau eleni, rhywbeth ni'n eistedd yn y sinema am oriau, ti ddim yn gallu defnyddio dy ffôn symudol, rhywbeth hi'n mynd ar daith i'r Alban, rhywbeth chi'n canu'n ardderchog ar y llwyfan, meddyliwch, edrychwch i weld os ych chi gyda berfau bod yn agos i chi, beth yw'ch ffurf cywir. Rhywbeth chi ddim yn cael hufen ia, rhywbeth hi ddim yn edrych yn iach iawn, nhw ddim yn y bag chwaraeon, ti'n eistedd ar gadair newydd, rhywun gwybod fy mod eisiau dod i'r parti, nhw'n gynnar y bore yma, rhywbeth i ddim yn gallu credu'r stori. Felly maen nhw'n frawddegau ac i chi rhaid dod o hyd i'r atebion cywir. Iawn te, felly dyma'r atebion i chi. Rydw i eisiau mynd i'r siop, dydw i ddim yn hoffi'r papur arholiad, maen nhw'n rhedeg ar draws y cae gwlyb, dydy o ddim yn gallu mynd ar wyliau, rydyn ni'n eistedd yn y sinema am oriau, dwyt ti ddim yn gallu defnyddio dy ffôn symudol. Felly cyfle i chi farcio eich atebion ac yna efallai ddod nôl iddyn nhw nes ymlaen i weld a ydych chi'n gywir, os ych chi heb lwyddo i wneud yn ystod y munudau dwi wedi rhoi. Iawn de, y cywiriadau. Mae yna 4 brawddeg ar y sleid. Mae o ddim yn hwyr yn cyrraedd. Pwy sy'n gallu ddweud beth yw'r camgymeriad yn y brawddeg hyn? Mae o ddim yn hwyr yn cyrraedd. Roedd hi ddim wedi gwneud ei gwaith cartref. Mae nhw ddim yn gwrando.
oedd chi ddim yn y parti ddo. Felly mae angen i chi gywiro, does dim angen i chi ysgrifennu'r frawddeg, yr unig beth sydd angen i chi benderfynu, wel, beth sy'n cael ei newid. Felly y berfau hyn sydd yn anghywir, mae o ddim. Felly ni'n gyda'r dim, felly mae'r mae yn anghywir, dydy ddim yn hwyr yn cyrraedd. Yr ail un, roedd hi ddim wedi gwneud ei gwaith cartref, felly unwaith yn rhagor, i ni gyda roedd hi, ond gyda brawddeg sydd gyda dim yn dda, mae rhaid i'r gair cyntaf dechrau gyda dy, felly doedd hi ddim wedi gwneud ei gwaith cartre. Rhif 4, mae nhw ddim yn gwrando. Tro yma ni ffylu newid yr i dy, felly os does dim gair dain ddim i gael, felly ni rhaid chwilio am yr hyn sydd yn gorffen gyda nhw, a dydyn nhw ddim yn gwrando. Oedd chi ddim yn y parti ddo, felly mae fe yn y gorffennol as ni gyda ddo. Felly, oedd chi, mae angen i ni ychwanegu'r dy, ond hefyd mae hyn yn anghywir, mae'r oedd yn anghywir, ac mae angen newid i doeddech chi ddim yn y parti ddo. Felly, dyma'r atebion i chi. Nesaf, fe newn ni symud ymlaen i edrych ar y berfau. Mae yna 3 rheol sydd angen i chi i ystyried pan ni'n sôn am ferfau. Rheol gyntaf, rhaid i amser y ferf bod yn gywir. Felly, mae rhaid i chi i benderfynu ar ba amser i chi'n ysgrifennu, ac yna sicrhau bod chi'n defnyddio'r berfau'r cywir. Yr ail rheol, rhaid i'r ferf a'r person fod yn gywir. Os ych chi'n siarad am un person, mae rhaid i chi ddefnyddio berf person cyntaf. Ar gyfer rheol 3, ni ddylech gyfeiriad berson yn gwneud y weithred yn syth ar ôl berf amhersonol. Felly, does dim modd i chi gyflwyno beth mae rhywun yn gwneud, os ych chi gyda berf amhersonol sy'n gorffen gydag oed neu ir. Dewn ni hynny fwy. Felly, os edrychwn ni ar yr enghreifftiau hyn, clywed o gi yn gyfarth. Felly, mae angen i ni edrych, mae'r oed hyn yn enghraifft o ferf amhersonol. Mae yn golygu bod ni'n gwybod beth mae'r person yn gwneud, sef cyfarth, felly ni'n methu defnyddio oed, ond ni'n gwybod bod y ci yn cyfarth. Felly, rhywbeth mae yn gwneud, neu wedi gwneud, felly fydden ni'n newid y clywed i clywodd gi yn cyfarth. Mae wedi clywed ci yn cyfarth i'r ffordd hir. Canwyd fi gan swyddog. Felly ni unwaith yn rhagor yn yr ail un yn gwybod taw beth mae'r person hyn yn gwneud, fi maen nhw'n siarad am, mae'r person hyn yn canu, felly ni methu defnyddio berf amhersonol oed, felly mae hyn rhaid fod yn rhywbeth mae wedi gwneud. Canais i gan swynol. Dysgwyd ti lawer yn yr ysgol. Mae e'n rhywbeth mae wedi gwneud yn barod, dysgo oed yn newid i dysgais ti lawer yn yr ysgol. Gwyliwyd yr un peth eto, yn hytrach na bod ni yn gweud y berf amhersonol, mae eisiau ni ychwanegu y berf cywir sydd yn ymateb gyda'r ni, felly gwylio'n. Ffoniwyd, achos i ni'n sôn am y gorffennol a gyda hi, bydde sef fod yn oedd, felly ffoniodd hi ei ffrind. Clywech chi y band newydd? Wel, mae'n dweithio ni beth i ni'n clywed, sef y band hyn, felly ni methu defnyddio ir, sef y berf amhersonol, felly mae rhaid i ni chwilio am y ffordd, am y terfyniad cywir, sef clywoch. Ceir ni wobr am ein perfformiad, felly ni methu defnyddio ceir oherwydd bod yn berf amhersonol unwaith yn rhagor, felly mae rhaid ni ddefnyddio berf cael. Felly dyna beth mae'r ceir hyn yn golygu, berf cael. Felly ni methu dilyn y patrwm arferol, sef ni, caelom, ond i ni'n gwybod taw cael, cefais i, cefais ti, cafodd cafodd hi, cawsom ni, cawsoch chi, cawsom nhw. Felly ni newid hyn i'r cawsom a cawsom ni wobr am ein perfformiad. Iawn de, terfyniadau lluosog. Ar gyfer cwestiynau prawf ddarllen a golygu, fe fydde cwestiwn yn gallu ymddangos ar y papur arholiad sy'n gofyn i chi i gywiro camgymeriadau. Ar gyfer geirfa sydd yn lluosog, sef mwy nag un peth, felly enghraifft car yw un peth, ceir yw mwy nag un car.
Felly dyma'r terfyniadau. Terfyniad yn golygu ffordd mae'n gorffen. Felly mae yna terfyniadau penodol ar gyfer geiriau gwahanol. A beth sydd gyda ni ar y sleid yma yw y terfyniadau sy'n fwyaf cyfarwydd ar gyfer y geiriau lluosog. Felly, fe fyddwn ni gyda rhestr o eirfa, ac yna beth dwi am i chi wneud yw i luosi'r gair. Yw i ddweud wrtha i beth yw'r gair lluosog. Maen nhw'n geiriau cyffredin y dylsen i fod yn gallu adnabod. Iawn te, y lluosog. Felly, y gair bachgen. Beth yw mwy nag un bachgen? Meddyliwch amdano fe ac yna ysgrifennwch e i fi. Gwagle. Gwagle yw spaces. Felly mwy nag un lle gwag. Beth yw hynny? Cyllideb. Beth yw mwy nag un cyllid? Cyllideb. Safbwynt. Mae safbwynt. Felly mwy nag un safbwynt. Nodwedd. Beth ych chi'n gweld yn rhywbeth yw nodwedd? Dilyniant, y ffordd mae rhywbeth yn dilyn. Beth yw mwy nag un dilyniant? Sgwrs. Beth yw fwy nag un o sgwrs? Pan ych chi'n siarad mwy nag un. Cartref, fwy nag un cartref. Cymeriad, felly characters. Cynnyrch, felly pethau i chi gyda. Ymchwiliad, pa fathau o ymchwiliadau sydd ar hyd y lle. Perygl, felly problemau. Mwy nag un problem, mwy nag un perygl. Cronfa, felly cronfa yw gair ar gyfer data, nid yna beth mae'n golygu, ac yna meddyliwch beth yw'r lluosog ar gyfer hynny. Gyda'r un olaf canrif, byddech chi'n defnyddio fel sôn am ddyddiadau gwahanol, beth yw mwy nag un canrif. Felly ar y sleid nesaf, beth fydd gyda chi yw i enghraifft o yr atebion. Felly yr atebion, bachgen, mwy nag un bachgen yw bechgen, gwagle, mwy nag un gwagle, gwagleoedd, cyllideb, cyllidebau, safbwynt, safbwyntiau, nodwedd, nodweddion, dilyniant, dilyniannau, a ystyriwch ar sawl yn sydd, dilyniannau, sgwrs, unwaith yn rhagor, mae'r gweddill ni'n ychwanegu rhyw terfyniad penodol. Cofiwch hefyd ar gyfer sgwrs, ni'n newid yr w i sgwrs iau, a ni'n ychwanegu i dot a i cwpan. Cartref, ni'n ychwanegu i'r i dot. Cymeriad, cymeriadau. Cynnyrch, unwaith yn rhagor, mae syllafu yn newid. Tro hyn mae dwbl n yn newid i nh, ac yna ni'n ychwanegu i o n. Ymchwiliad, ni'n ychwanegu ai ymchwiliadau. Perygl, ni'n ychwanegu on i wneud yn peryglon. Cronfa, ni'n cygwared yr o, ac yna ni'n ychwanegu dh. Gyda canrif yn newid i canrifoedd. Felly dyna i chi ambell i beth ynglyn â lluosog, enwau lluosog. Fel gwelwch chi ar y sleid yma, mae yna 4 enghraifft i chi i gywiro. Fe gewch chi gyfle i fynd nôl pan fyddwch chi'n gallu ail ymweld â hyn. Iawn te, rheolau iaith, yr arddodiad. Dwi'n siŵr bod pob un ohonoch chi'n gyfarwydd ar arddodiad, a mwy na thebyg yn gyfarwydd ar y gan sydd yn sôn amdano am yr atgan heb i o dan. Ac yna bod chi'n gallu cofio hynny. Ond yn yr arholiad, be fydde modd bod yr arholwyr yn gofyn i chi i chwilio, i gywiro ac yna i dreiglo ar ôl y geiriau yma. Felly gawn ni edrych ar y mathau o reolau sydd yn gysylltiedig. Felly dyma'r 12 o arddodiad sy'n cael ei defnyddio'n aml. Mae'n rhaid bod chi'n gyfarwydd ar hein. Felly mae yna 5 reol sy'n gysylltiedig ag arddodiad. Reol 1 rhaid cael treiglad meddwl yn dilyn arddodiad. Reol 2 rhaid defnyddio'r arddodiad cywir gyda'r ferf. Reol 3 rhaid rhedeg arddodiad gyda'r rhagenw personol. Reol 4 ni ddylid gorffen brawddeg ag arddodiad heb i redeg. A reol 5 mae treiglad trwynol yn dilyn arddodiad yn. Yn y pwynt pŵer yma, mae yna gyfres o dasgau sy'n seiliedig ar bob reol. Felly, mae reol 1 yn eitha syml. Pan ych chi'n gweld y geiriau 12 gair arddodiad, mae yna treiglad meddal. Felly mae PTG, BDG, llymch yn treiglo yn feddal. Yr ail reol. Mae reol yma yn canolbwyntio bod rhaid i chi ddefnyddio arddodiad cywir gyda'r ferf. Felly mae cyfateb yn dod. Reol 3,
mae rhaid i chi i rhedeg ar ardodiad pan ych chi'n defnyddio'r rhagenwau. A'r rhagenwau yw pethau fel fi, ti, ef, hi, ni, chi, nhw. Rheol 4, mae e'n bwysig bod chi ddim yn gorffen brawddeg gydag arddodiad. Mae rhaid i'r rhedeg e. Dylsech chi byth dweud ble wyt ti'n mynd i. Bob tro ni'n dechrau gyda'r i ble wyt ti'n mynd. Dyna'r enghraifft o rhedeg arddodiad. Ac yna rheol 5 y treigl trwyno yn dilyn yr arddodiad yn. Iawn de, felly mae yna gyfres o rheolau, a beth sydd angen i chi wneud ar gyfer y sleid yma, y rheol gyntaf yw i dreiglo y gair sydd yn y cronfachau yn dilyn am. Am dillad yn newid i am ddillad. Cyrhaeddo nhw dros pedair, beth mae'r pedair yn newid, beth mae'r p yn newid pan ni'n sôn amdano treiglad meddal. Hi dros bedair. Llwyddodd hi i beth sy'n digwydd i'r c pan mae'n dilyn arddodiad. Pa lythyren mae'r c yn newid? Mae'r c yn newid i g, felly i cael yn newid i gael. Rhif 4. O Caerdydd yn newid i o Gaerdydd. Ac yna rhif 5, gan bod at gyda ni a mae dy gyda ni yn newid ar gyfer y treiglad meddal, mae at 2 yn newid i at 2. A dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Rheol 3, rhaid rhedeg arddodiad gyda'r rhagenw personol. Felly mae rhaid i ni rhedeg rhain. Gyfle i chi fynd trwyddo nhw. Ac yna, gan bod yr amser yn trechu ni, fe wnawn ni symud mlaen mwyn edrych ar y rhan nesaf o'r papur er mwyn dangos i chi enghraifft. Dyma enghraifft i chi o gwestiwn golygu A12, iawn? Felly, os edrychwch chi, dyma'r enghreifftiau o gwestiynau yn yr papur arholiad Mai 2017. Mae cwestiwn A12 golygu yn werth 5 marc, a beth oedd yn gofyn i ni wneud oedd ar gyfer yr un cyntaf oedd i ddewis y ateb cywir, oedd yn swnio yr un gorau i fynd yn y blwch yma. Felly, beth fyddai'r rhaid i chi wneud yw i ddarllen y frawddeg ac yna ceisio penderfynu, wel, pa un o'r rhain yw'r gorau. Os ych chi ddim yn siŵr o'r gair, wel, ceisiwch meddwl, wel, beth mae'r gair hyn yn golygu. Meddyliwch yn air arall ac yna ceisiwch chi osod e yn y blwch. Ac yna ceisiwch gwneud yr un peth gyda pob gair ac yna penderfynu, wel, pa un yw'r gorau. Mae rhaid i fi i eich annog chi ar gyfer cwestiwn o'r math yma. Mae'n well eich bod chi'n dyfalu ac yn ceisio nodi pa un yw e, yn hytrach na gadael bwlch, ac ydych chi byth yn gwybod efallai bod eich ateb chi yn gywir. Os ych chi'n nodi fwy nag un ateb ar gyfer y cwestiwn, fe fydd y cwestiwn yn cael ei farcio yn anghywir. Iawn de, os newn ni droi at yr ail gwestiwn. Dyma enghraifft o gwestiwn yn un o papurau. Roedd y cwestiwn hyn yn gofyn i chi i rhannu'r paragraff mewn i brawddegau. Fe chi'n gallu gweld mae un brawddeg hir iawn gyda ni. Ac yna beth sydd yn rhaid i ni wneud yw i penderfynu ar 2 brawddeg. Felly, ond tra bod ni'n gwneud hynny, mae rhaid ni gofio ambell i beth. Mae rhaid ni wneud siwr bod y darn hyn yn cadw'r un ystyr, bod rhaid bod ni'n atal nodi'n gywir, felly mae rhaid bod prif lythrennau ac atalnod llawn ar ddiwedd brawddeg ac ar ddechrau brawddeg, a hefyd, gan bod dim hawl gyda ni ddechrau brawddeg gydag a neu ac mewn brawddeg, wel, does dim modd i ni ddod i ar y atalnod llawn ac yna jyst dweud ac awgrymodd. Felly, y dasg oedd bod chi yn ail ysgrifennu'r paragraff mewn i 2 brawddeg ar wahân. Mae yna cwpl o wahanol awgrymiadau, ac yna petai'r brawddegau yn gwneud synwyr, mae modd i chi i gael y marciau. Felly, enghraifft, un enghraifft yw, cymodd Idris drwy ddrws y tŷ a cherddo tuag at y ffordd fawr, lle roedd yn gwrdd â'i ffrind gorau Calem. Allwn ni gael y atalnod llawn ar ôl Calem, wedyn allwn ni ddechrau'r ail frawddeg gan dweud pan welodd ef croesodd y ffordd ato ac oedd y ddau yn sgwrsio pan ddaeth i lawio. Atalnod llawn. Yna, does dim angen ac yno ni,
bydd angen prif weithredyn yn ni ar gyfer awgrymodd cael eu bod nhw'n mynd i chwilio am res sych i godi ynddo. Mae rhaid i chi fod yn ofalus, achos enghraifft, gan fy mod i wedi dod i prif weithredyn fan hyn. Iawn, fi nes i ddweud fy mod i'n cael gwared ar A, ond mae rhaid bod ni'n sicrhau bod ni ddim yn treulio'n anghywir ar ddechrau brawddegau hefyd. Felly dyma enghraifft i chi o gwestiwn. Iawn de. Dyma enghreifftiau o ambell i'r rheol iaith i chi. Rhai sylfaenol, dylsech chi fod yn gyfarwydd â. Felly, y rheolau iaith ynglyn ag A a ac, A o flaen cytsain ac o flaen llyfariaid, ac yna yn y D fan hyn mae yna enghreifftiau o'r eithriadau, o reolau sydd ddim yn dilyn yr un rheol. Felly, enghraifft, ac fe, ac fel, ac felly, mae rheini'n gywir. Ond unrhyw beth arall, unrhyw air arall sy'n dechrau gyda F, fe fydden ni gyda A o'i flaenau. Yr un peth ar gyfer y geirfa hyn, dechrau gyda yr a S. Ac yna, i ni gyda y rheol tebyg ar gyfer A a ac. Pryd i ddefnyddio yw ac yw, a mai a mai. Felly, yw yn golygu ydy. I dot collnod w yn golygu a, sef to his, to her. Felly, dyna ffordd i chi benderfynu pa fath o air sydd angen. Yna i ni gyda mai ag mai. Felly mai yw trydydd person unigol o presennol y ferf bod, ac yna mai hyn sydd gyda ni taw yn y de. Felly dyna ffordd i chi geisio benderfynu ar gyfer yr atebion cywir. Ac yna fe chi'n gallu gweld, mae yna enghraifft yn ni o'r cwestiwn hyn. Llenwch bwrch yn y frawddeg, bydd angen defnyddio un o'r 3 gair sydd yn y rhestr. Felly dyma geirfa sydd yn swnio'n debyg, ond sydd gyda ystyron gwahanol. Felly hun, yr un fan hyn, self, sy'n siarad amdano'ch hunan, ar fy men fy hun gyda gyda'r to yn golygu bod nhw'n fwy hen na chi, yn older yn Saesneg, neu hyn, y llyfrau hyn sydd yn cyfeirio at y these. Mae fe'n syniad dda iawn eich bod chi yn cyfarwyddo'ch hunain ar geirfa hyn, ac yna'r un peth ar gwahaniaeth o mai, main a mai gyda collnod yn. Mae'n esboniadau i chi fan hyn, ac ar y tudalennau nesaf sy'n dilyn, mae'n ymarfer i chi hefyd. Felly fyddai'n rhaid i chi i ddewis pa un yw'r rhai cywir. Mae modd i chi gael mwy o ymarferion gan ddefnyddio'r app Seren Iaith. Mae Seren Iaith bach i gael, mae fe ar gael ar ffôn symudol, yr iPhone neu hefyd ar Google Play, sef yr Apple Shop neu'r Google Play. Iawn de, yr adran B, dyma enghraifft arall i chi o brawf ddarllen o gwestiwn sydd wedi ymddangos mewn bapur arholiad. Y tro yma, mae e'n canolbwyntio ar berfau. Felly, cafodd fi anrhegion ar fy mhenblwyddau. Mae e'n gofyn i chi ysgrifennu'r frawddeg mas yn gywir. Mae'r arholwyr yn chwilio am y ferf yn gywir. Felly, i ni'n gwybod bod cafodd fi yn anghywir. Felly, mae angen i ni i gywiro fe. Aeth nhw, ac yna mae angen i ni gywiro hyn hefyd. Mae nhw 4 berf sydd ddim yn dilyn y trefniadau cywir ar gyfer berfau. Felly, cymryd gip olwg ar y rheolau a sicrhewch bod chi'n dysgu nhw achos maen nhw'n bethau fydde disgwyl i chi wybod ar gyfer arholiadau. Ac yna, ar gyfer yr un fan hyn, bydau, rhowch y geir yn y blwch gan dreiglo yn gywir. Ni hyn o'n barod wedi edrych ar y treiglad ar ôl arddodiad, sef mae rhai treiglo i dot yn feddal ar ôl arddodiad, felly mae hynny'n golygu bod y G hyn yn diflannu, ac felly mae i dot yn newid, mae'r G yn diflannu, felly i gweld yn newid i weld. Iawn, ac yna dyna beth fydd yn disgwyl i chi wneud, yw i ysgrifennu y gair i dot a'r gweld yn y blwch mwyn i chi i gael y marc ar gyfer yr ateb. A dyma i chi yr atebion. Ac yna mae'r atebion mewn priflythrenau mwyn i chi i weld e'n glir. Felly, yn yr ail hanner o papur arholiad, ar gyfer 1, 2 a 3, mae yna gwestiwn ysgrifennu. Mae'r cwestiynau, mae 1, 2 adran B yn cael ei farcio allan o 35 o farciau, ac yna mae 1, 3 yn cael ei farcio allan o 10 o farciau.
Felly, beth sydd gyda ni ar y sgrin ar hyn o bryd yw y bandiau marciau i chi. Felly, fel chi'n gallu gweld, band 5 yn 17, y marc uchaf chi'n gallu cael yw band 5, 17 i 20 o farciau. Band 4, 13-16 ar gyfer cyfathrebu a chefn. A threfn band 3, 9 i 12 o farciau. Band 2, 5 i 8. A band 1, 1 i 4. Yn amlwg, os ych chi'n anerin uchel ar gyfer y marciau ar graddau uwch, fe fydden ni'n awgrymu chi i edrych ar band 5, band 4 a band 3. Felly, beth mae'r gofynion yn gofyn i ni? Iawn de, felly, ar gyfer band 5-4, dewis pethau diddorol i'w cynnwys yn eich gwaith. Felly, dyma beth i ni'n defnyddio mwyn marcio eich syniadau chi ar gyfer ysgrifennu eiddfed a threiddgar. Dewis pethau diddorol, dyna beth i ni'n chwilio amdano. Rhif 2, datblygu eich syniadau yn ddiddorol, defnyddio nodweddion arddull i ddal sylw. Enghraifft, yn y sesiwn cyntaf a'r ail fe nes i gyflwyno technegau arddull i chi. Mwyn cael marciau uchel, mae disgwyl bod chi'n cynnwys rheina yn eich gwaith ysgrifenedig chi. Idiomau, cyfrethrennu, ceffylebiaethau, trosiadau. Yna, rhif 3, sylweddoli pwy yw'r gynulleidfa chi eisiau dal i diddordeb. Wel, gwneud yn siŵr bod chi'n dangos eich gallu i ddal gynulleidfa. Defnyddio geirfa fel meddyliwch, ystyriwch. Creu disgrifiadau arbennig o dda. Rhif 4, disgrifio'n fanwl, cynnwys disgrifiadau newydd greiddiol. Felly, dim defnyddio'r hyn i chi wedi darllen yn y papur arholiad, ond creu rhywbeth greiddiol, rhywbeth does neb arall wedi creu o'r blaen. Ac yna, ar gyfer 5, cynllunio gwaith yn ofalus. Ar gyfer marciau uchel, mae rhaid dangos bod chi'n gallu cynllunio eich gwaith yn ofalus, bod dechrau, canol a diwedd, a bod yna drefn yn eich gwaith. Bod chi'n defnyddio y iaith a hefyd bod strwythur pendant. Ar gyfer y cywirdeb, dyma le i chi'n cael eich marcio ar gyfer y iaith. Ar gyfer 12, mae cywirdeb iaith allan o 15, ac yna fe chi'n gallu gweld y cynllun marcio unwaith yn rhagor, band 5 a 4 yw'r bandiau top, ac yna band 1 yw'r bandiau gwaelod. Felly beth sydd angen yno ni mwyn cael y marciau top yn ar gyfer band 4 a 5. Felly, mwyn cael y marciau top, mae angen eirfa dda gyda geiriau cymhleth. Mae angen i chi ddangos bod chi'n gallu defnyddio'r Gymraeg, bod chi'n hyderus. Mae angen sicrhau bod eich gwaith yn gywir, bod yna eich treigladau yn gywir, bod dim llawer o camgymeriadau sillafu, bod geirfa Cymraeg ynddo fe. Bod angen i chi ymrywio eich brawddegau. Petai darn yn dechrau gyda mai o hyd, dyw hynny ddim yn mynd i gyrraedd y band 5 neu band 4. Mae rhaid bod chi gyda geirfa eang, bod chi gyda nifer o ferfau gwahanol, bod chi'n gallu defnyddio nhw yn y person gwahanol. Gafel sicr iawn ar dreigladau. Wel, mae yna dreigladau amlwg i chi wedi bod yn gyfarwydd â ers yr ysgol gynradd i chi'n gallu cywiro rheini yn eich gwaith. Yr arddodiaid, treiglo ar o'i fy, treiglo ar o'i yn. Yr rhai i ni o hyd yn mynd trwyddo mewn gwersi. Gafel sicr iawn ar ferfau ac arddodiaid, bod chi'n gwybod pa derfyniadau sydd pan i chi'n sôn amdano y presennol a'r gorffennol. Bod chi ddim yn cymysgu, yn dweud roedd fi. Bod chi'n defnyddio roeddwn i, os ych chi'n sôn amdano chi, a rhywbeth sydd wedi digwydd. Am fi, amdana i, rhedeg yr arddodiaid yn gywir. Defnyddio ystod o gystrowennau, sef brawddegau sy'n swnio'n Gymraeg. Yna bod chi'n hyderus yn atalnodi ac yna bod eich sillafu, bod chi'n edrych ar eich sillafu. Mae rhywbeth yn debyg gyda fi ar gyfer 13, sef y cynllun marcio. Fe allwch chi edrych ynddo fe yn eich amser eich hunain, os i ni yn mynd dros yr amser ac yn dod yn agos i'r diwedd o'r sesiwn, ond dwi am ddangos i chi enghreifftiau o dasgau yn gyntaf. Felly fi gewch chi gyfle i edrych a craffu ar 13
gan ddefnyddio'r pwynt pŵer yn eich amser eich hun. Felly enghraifft o dasg adran B13. Dyma enghraifft o gwestiwn ar bapur arholiad 13/2018. Y cwestiwn oedd, plentyn yw unrhyw un sydd o dan 19 oed, ysgrifennwch lythyr at Brif Weinidog Cymru yn mynegu eich barn am y dyganiad hwn, gan drafod hawliau pobl ifanc. Rhowch y symed os eich barn nhw'n ddigon o ffeithiau i gefnogi eich safbwynt. Felly beth sydd gyda ni yw enghreifftiau o atebion, a dwi wedi uwchwreio nhw yn dangos i chi beth sydd angen i chi sylwi arno. Ac yna fydd y sleid yn dangos i chi y cryfderau ac yna y gwendidau. Mwyn i chi gael rhyw fath o syniad o beth sydd angen mewn darn. Felly, dyma Carwyn Jones, dyma ei lythyr e, ac yna dyma beth sydd wedi cael ei ysgrifennu gan un o'r ymgeiswyr. Mae'r person hyn wedi defnyddio y dan y darllen yn y papur arholiad mwyn i helpu nhw, a mae hynny yn iawn, ond mae yn bwysig i gofio bod chi ddim yn copïo air am air. Fe fydd yr arholwyr, neu yn yr achos eleni, fe fydd eich athrawon yn edrych am gwreiddioldeb, sef bod e'n wreiddiol ac yn eich geiriau eich hun. Mae wahaniaeth yn copïo a ddod i wybodaeth yn eich geiriau eich hun. Felly, beth sydd gyda ni yw cyflwyniad. Mae yna cyflwyniad llwyddiannus gyda ni, sydd yn dangos bod y person hyn yn gwybod bod ni'n ysgrifennu at rhywun pwysig ac ni'n ddefnyddio ysgrifennaf ato chi. Ni gyda cyflwyniad. Yna, wrth symud ymlaen, ni'n gweld bod yna gwestiwn rhethregol mwyn ddechrau'r ail baragraff. Mae hyn yn denu'r sylw o'r darllenwyr. Yna, ni'n cael cyfres o ffeithiau. Mae wedi cael ei dewis y dethol o'r dan y darllen, ond eto mae hynny'n iawn, ond maen nhw wedi dod i fyny geiriau eu hunain. Yna, ni gyda mynegu barn, nid wyf yn meddwl. Mae defnydd o gysylltu eiriau gyda ni mwyn cysylltu gwahanol bwyntiau, ac yna ni unwaith yn rhagor yn cael cyfeiriad at ffeithiau. Dyma'r ail dudalen o'r enghraifft. Ni unwaith yn rhagor gyda enghreifftiau o ddalsylwr darllenydd mewn cyflwyno barn, tystiolaeth ac yn esbonio. Mae cwestiynau rhethregol gyda ni yn wyrdd. Mae yna dipyn ohonyn nhw. Mae'n enghreifftiau o ferfau gorchmynol sydd yn gwneud i ni i dalsylwr darllenydd, ac yna mae'r person hyn yn creu yn llwyddiannus gan nodi eich eiddo yn gywir. Mae hyn yn dangos bod y person hyn gyda strwythur bendant ar gyfer cwestiwn. Maen nhw'n deall beth sydd angen i'w wneud, maen nhw'n deall y ffurf llythyr ffurfiol, a maen nhw'n llwyddo i wneud hynny yn eitha llwyddiannus. Felly, beth sy'n dda ynglyn ar ateb? Mae mynegu barn yn naturiol, mae dangos glir y gallu ddewis y dethol syniadau, ymwybyddiaeth glir o gynulleidfa, dealltwriaeth o i ddal diddordeb darllenydd, ac yna beth sydd angen i'r person hyn wneud mwyn gwella. Wel, bod e ar hyn o bryd yn gwneud popeth sydd angen i gyrraedd marc da, mwyn gwella, mae angen fwy o eiddfedrwydd. Dyw e ddim yn ddigon eiddfed. Mae yn rhy syml yn ei ffordd. Mae angen fwy o ddychymyg, mae angen fwy o reiddoldeb. Maen nhw wedi defnyddio y darn y darllen yn gormod. Ac yna, mae yna sylw ynglyn â'r gwella iaith, ddim yn treiglo berf ar ddechrau cwestiwn. Prynder ystod eang o eirfa eang. Dyna'r ffordd fyddai codi'r faciau ar gyfer y band 4. A dyna beth sydd gyda ni yw i enghreifftiau ar gyfer amrywiaeth o wahanol gwestiynau. Felly, ar y sleidiau ar ôl hynny, mae yna enghreifftiau o gwestiynau posib, mwyn i chi fynd ati i drial ateb. Ysgrifenna ddisgrifiad o gyngor poblogaidd. Mae'n rhoi awgrymiadau i chi beth i gyfeirio eto, ac yna mae gyfres o wahanol gwestiynau llwch chi fynd ati i drial eich hunan. Ac yna, mwyn i chi adolygu y wahanol ffurfiau, mae hefyd mat iaith gyda enghraifft o ffurf ac yna geirfa bwysig sydd angen chi ar gyfer y ffurfiau gwahanol. Enghraifft, mae erthygl, mae adolygiad i'w gael, taflen wybodaeth, pamfflet, llythyr ffurfiol, adroddiad, cofian portread, traethawd araith, blog, cyfarwyddiadau, i chi edrych mwyn adolygu a ceisio dod yn gyfarwydd â ffurfiau.
Mae yn bosib i chi ddefnyddio BBC Bite-Size. Mae yna tipyn o waith Cymraeg ar gael a tipyn o enghreifftiau o gwestiynau hefyd gyda enghreifftiau gwahanol o atebion wedi cael eu ateb. Felly dyna'r cyfan sydd gyda ni ar y Prawf Ddarllen 12 ar gyfer yr adran B. Prawf Ddarllen golygu a hefyd yn gyfrym yn edrych ar y mathau o ysgrifennu estynedig. Felly diolch yn fawr i chi os unrhyw gwestiynau i'w